كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Вай бусалба стагигахь хила дезаш гӀиллакхаш дуьйцуш схьадогӀуш дара. Тахана вай коьрта долу гӀиллакх дуьйцур ду АллахӀан пурбанца. Иза хӀун ду хьуна аьлча, бусалба стаг мажлисе веача, цо цу мажлисехь лело дезаш долу гӀиллакхашах лаьцна дистхир ду вай доцца. ТӀаккха: إذا أتيت إلى مسجد فسلم. Хьо хевшина Ӏаш, бусалба нах болуш мажлисе хьо веача, فسلم, салам лойла-кх ахь. وأكمل إلقاء السلام, уггар дуьззина долу салам иза السلام عليكم ورحمة الله وبركاته аьлла ду. ТӀаккха: واجلس حيث ينتهي المجلس, цаьрга салам делла, и мажлис чекхйолучу метте вахьа хуийла хьо. أي اتخذ مكانا لجلوسك فيما انتهى إليه المجلس. ТӀаккха лууш дерг хӀун ду аьлча, и мажлис чекхйолучу метте вахьа хуийла хьо. فإن الناس كانوا إذا جلسوا انضم بعضهم إلى بعض. ХӀунда аьлча наха оцу мажлисе вахьа хевшича, цара и гу бича, и шайн вовшах тӀеттаьӀна болуша, вовшаха юкъа меттигаш ца юча, иштта еш ю и мажлис. Цундела царна юкъе хьо гӀерта а гӀиртина, царна готта хьоьга ца яйта, и мажлис, масалан, чӀуг ю хьайогӀуш, масалан, оцу меттиге нагахь санна цу чӀагара юкъе хьо ваха а хьан аьтту бацахь, иза готта гӀарчӀ аьлла нах ваха хевшина елехьа, юха шолгӀа болу могӀаре, масалан, цу юкъе хуийла-кх хьо цигахь меттиг елехь. ТӀаккха мажлис еш хенахь муха еш ю, нах вахьа муха ховшуш бу аьлча, цхьаъ цхьаьна агӀо хууш, важа вукху агӀо хууш, иштта хуьлуш яц мажлис. Мажлис иза متقاربين, вовшах улле таьӀна а болуша, йист-йисте вахьа а хууша еш ю мажлис. فإذا جاء أحد إلى المجلس جلس قريبا مما انتهى إليه المجلس. ТӀаккха уггар тӀаьххье вахьа хиъна волу стаг, цунна юххе меттиг елехь, цига хаа веза бусалба стаг, юккъе ца гӀерташ, шиннан юкъа. فإذا دخل داخل جلس بعده، فإذا دخل داخل جلس بعده، فهذا هو المجلس المنتظم الذي يتحقق به هذا الأدب الوارد في السنة. ТӀаккха стага, масалан, мажлис йолуша, масалан, чӀуг ю, масалан, еш. ТӀаккха чӀагара юкъе уггар дукха ховшехьа, масалан, йоккха чӀуг хилча, цхьа 15 стаг ву, масалан, цу юкъе ховшар верг цу чӀуг юкъе. ТӀаккха, масалан, цигахьа 13-14 стаг бен вехаш ца хилча цу чӀагара юкъе, цигахь 15-16 хаалуш хилча, тӀаккха и тӀаьххьара вахьа хиъна волу стаг вуй, и еса меттиг йолчу цу юкъе хаа веза бусалба стаг. ХӀунда аьлча догӀий вахьа хевшина шен вовшах тӀеттаьӀна болуш хевшина бехачарна юкъе дӀахилаш бохуш, цу юкъе ца гӀерташ. Иза суннатехь деана долу гӀиллакх ду иза. ТӀаккха иштта: فلا تجلس بين الشمس والظل. ТӀаккха малханий, ӀиндагӀаний юкъа ма хуийла хьо, цу шинний шиъ а лаца а лоцуш ма хуийла хьо. بأن يكون بعضك في الشمس وبعضك في الظل. Хьан цхьайолу дегӀан, хьан цхьайолу агӀо малхе а йолуш, хьан цхьайолу агӀо ӀиндагӀе а йолуш, иштта ма хуийла хьо. للنهي الوارد عن ذلك عند ابن ماجه وإسناده حسن. Ибн Маджахьигара деана йолу, дика йолу иснадица деана долун дела, ах агӀо малхе, ах агӀо ӀиндагӀе йолуш стаг вахьа ма хуийла аьлла. ТӀаккха: «ولا تفرق بين اثنين إلا بإذنهما». ТӀаккха охьахиъна вехаш шиъ хилча, и шиннийн юкъа ма гӀортийла хьо, цу шиннигара пурба ахь даккхалц. أي لا تجلس بين اثنين جلس أحدهما إلى الآخر إلا بإذنهما بأن يستأذن بقعودك. Масалан, вехаш шиъ ву, цу шиннийн тӀе а веана, шина юкъа охьахаа мегар дарий аьлла, цу шиннигара пурба даьккхича бен, цу шинна юкъа гӀорта бакъо йолуш вац хьо. ТӀаккха цу шиммо мегар ду аьлла, и ши дӀасатаьӀча, цу юкъа охьахаар хӀума а хир дац хьуна. Амма гӀолехь дерг, вовшах тӀеттӀахилла Ӏаш болу нахана юкъе а ца гӀерташ, меттиг йолчу гӀон цига хаар гӀоле ду. فإن أسقطاه بمعابدتهما لم يستحق الإذن شرعا، كأن يجلس أحدهما إلى الآخر في قاعدة ونحوها، وبينهما مقعدان فارغان أو مقعد فارغ. Масалан, шиъ ву Ӏаш, цу шиннийн юкъе еса меттиг ю, цхьаъ, шиъ хаа йиш йолуш. Иштта хьолехь хилча, цу шиннигара пурба даккха оьшуш дац хьуна. Вовшах тӀеттӀахилла волуш, цу шиннийн юкъехь меттиг ца хилча, тӀаккха бен цу шиннигара пурба даккха тӀедогӀуш дац хьуна. فإذا أراد أحد أن يجلس فليس لهما حق في الإذن. ТӀаккха юкъе меттиг йолуш, шиннийн юкъехь меттиг йолуш, охьахаа хьо гӀиртича, цу шиннигара пурба даккха оьшуш дац хьуна. ХӀунда аьлча цу шиннийн юкъехь меттиг йолун дела, и ши вовшах тӀеттӀахилла воцун дела. وإنما حقهما في الإذن لو كانا متقاربين. И ши вовшах тӀеттӀахилла волахьара, тӀаккха пурба даккха деза дара хьан цу шиннигара. فليس له أن يطلب من أحدهما التنحي ليجلس بينهما، فإن أسقطاه بالمباعدة صار المقام مباحا. ТӀаккха и ши вовшах дӀасахилла волуш, цу шинна юкъехь паргӀат меттиг хилча, и меттиге охьахаа хьуна бакъо хуьлуш ю. Иштта مجلسه ولا تقم أحدا من مجلسه, шен меттера цхьа а хьала а ма гӀаттавойла ахь, أي بأمره بالقيام منه والتحول عنه، فينهى العبد إذا دخل مجلسا أن يعتمد إلى جالس في موضع منه ثم يقيمه ليجلس مكانه ما لم يعرف عادة لزومه له. ТӀаккха, масалан, хьо мажлисе тӀевахча, цу мажлисе Ӏаш волу стага хьала ма гӀаттавойла-кх ахь. Я, масалан, и Ӏаш вехаш а волуш, цу юкъе цхьа готта меттиг ю, хьо цу юкъе тарлуш хир вац. Хьуна хаа лиъча, ткъа цу юкъе гӀоьрташ цу стагана гатто а йина, и стага хьала ма гӀаттавойла-кх ахь цигара. ТӀаккха цхьа меттиг йоцучигахь, масалан, Ӏадатехь цигара хьалагӀатта цунна тӀаьхьа хуьлуш. Масалан, хьо тӀевахча, оцу бухе вехачунна цигара хьалагӀаьттина дехьавала цунна тӀаьхьа долуш меттиг яцахь. И хӀун меттиг хила мега? كمجلس إفتاء, масалан, фатва луш меттиг хуьлийла иза. Тахана Ӏелим стаг хуьлийла иза, я أو تعليم, я дӀахьоьхуш хуьлийла иза, أو إقراء, я кхин Ӏилма Ӏамош, я дӀахьоьхуш, я кхин Ӏилмана хьалхаваьлла стаг, я оцу мажлисе хьалхаваьлла стаг хуьлийла иза. فإن صاحبه الذي ألفه أو اعتيد جلوسه فيه أحق به من غيره. Масалан, цу мажлисе меттиг ю, масалан, и мажлиса Ӏилма Ӏамош меттиг ю. ТӀаккха оцу мажлисе вай Ӏилма Ӏамош йолу чӀагаршка вай хьаьвсича, цигахьа я биллина гӀайб хуьлу, я гӀант хуьлу, и хьахьоьхуш верг къаьстар волуша, иза цунна меттига къаьстина баьрчче лоруш ю цунна меттиг. ТӀаккха оцу метте вехаш стаг хилча, масалан, и Ӏелим стаг хьаваллалц. ТӀаккха и Ӏелим стаг хьавеача, масалан, хьо ву дӀахьоьхуш, масалан, хьо хьавеача, хьуна кечйина меттигера волу стаг хьалагӀаьттина дехьавала ма веза, хӀунда аьлча хьо ма вай цига охьахаа везаш верг. Иштта меттехь хӀума а хир дац иза хьалагӀаттор. Ахь хьалагӀатта бохуш, цунна тӀе чуьйхур вац хьо, делахь а хьо чуварцани, хьо хьан тӀеварцани хьала а гӀаьттина, и де ваьллинера аьлла, цигахь галдаьлла хӀума дац. ХӀунда аьлча юьххьанца дуьйна дахь хьуна кечйина меттиге болун дела, хьуна билгалбаьккхина меттиге болун дела. ТӀаккха хьо хӀорш мажлисе тӀевеана волу стага леладан дезаш гӀиллакхаш ду. Амма цу мажлисе ша вехаш хилча, хӀун леладан деза, цигахь леладан дезаш дерг хӀун гӀиллакх ду? Масала, хьо вехаш волуш нах тӀеуьхуш бу цигахь. Иштта меттехь хьо хилча, فافسح لمن دخل, тӀевеанчунна меттиг боккхийла. Ай, там хьо ваьржина Ӏаш валахь, я цхьа, хӀун эр ду, меттиг дӀалаьцна Ӏаш хьо валахьа, я харцахь ваххиъна а волуш, нах ма ховшаре а ца веш хьо, кхечу агӀор дӀавирзина я дӀатаьӀна волуш, ахь меттиг дӀалоцуш хилча шорта. Иштта метте хилча, хьо хьалагула а велла, хьайн хаза ваха а хиъна, оцу нахана меттиг боккхийла. أي وسع له، فالإفساح التوسعة, тӀаккха царна меттиг баккхара, хӀун ду хьуна аьлча, царна паргӀато яр цу чохь, масалан, стага хьо ваьржина волуша, цхьа меттиг, ах меттиг ахь дӀалаьцна, важа ах меттиге юкъа веача а хала вехар ву и стаг. Цундела цунна цхьа жима шорто, шуро йойла ахь. ХӀунда аьлча АллахӀа Къуръан чу, أستعيذ بالله, аьлла дела: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس, шайга мажлисехь ваххойшан дехаш долуша, шуга готто е, паргӀато е нахана аьлча, فافسحوا, тӀаккха меттиг боккхийла аша, готто йойла аша цу нахана, паргӀато йойла аша царна. يفسح الله لكم, АллахӀа паргӀато йийр ю шуна тӀаккха. ТӀаккха хӀокху аятехь, أي إذا قيل لكم توسعوا في المجالس, тӀаккха шуга аьлча, масалан, хӀокху аятехь бохург хӀун ду? Шуга мажлисехь меттигаш шор йий, я меттигаш мукъа яха аьлча шайга, ай, хаза вахховший, я нийса вахховший, я, масалан, могӀарш бу цигахь, масалан, маьждиг чохь хуьлийла, рузбанди хуьлийла иза, я къаьстина чӀуг а хила уьш дац иза, масалан, хутӀба дешачу хенахь муха хир ду, маьждиг чу ваххойшан могӀарш ду, тӀаккха раз паргӀат могӀарш ду, цхьаъ раз веха, хӀожа вуьшта веха, хӀожа дӀатаьӀна веха, цхьаъш тӀехьа беха, вуьш юккъе беха, вуьш хьалха беха, кийгабелла, тӀаккха оцу меттехьа шайга تفسحوا аьлча, тӀаккха меттигаш паргӀат баха аьлла, хьан тӀе гуллий, масалан, хьалха хила, баш-баш хьолашкахь хила мега хӀокху аятехь лууш дерг. Иштта меттехь шуьга и аьлча, فتوسعوا, тӀаккха паргӀато йойла аша нахана тӀеуьхуш болчарна. يوسع الله عليكم. Аша нахана паргӀато йича, АллахӀа шуна а паргӀато, шорто йийр ю боху. АллахӀа шорто я, وتوسيع الله على الجالسين إذا وسعوا نوعان. ТӀаккха оцу хиъна Ӏаш болчара тӀеуьхучарна паргӀато йича царна, шорто йича цара цу меттигашна, АллахӀа царна дуьхьал йийр йолу паргӀато и хӀун ю аьлча, иза шина декъе екъалуш ю. أحدهما, цу шиннех цхьаъ, توسيع حسي, тӀаккха вай дегӀан хаа а луш, вай санна хаа а луш йолу паргӀато ю, шорто ю. Иза хӀун ю аьлча, بأن يطيب لهم المقام ويجدوا في جلوسهم راحة فلا يضيق أحدهم على غيره. ТӀаккха, масалан, хьо цу мажлисе вехаш хилча, тӀаккха хьо нахана паргӀато еш хьо хилча, тахана тӀеуьхучарна делахь готта хир ду-кх со кхоккха вех хиъча, тахана тӀехьаш, масалан, маьждиге нах чу уьхуш хенахь, тӀехьаш хьан чу уьху, масалан. ТӀаккха со тӀехьа вехаш хилча, со тӀехьа ламазе дӀахуьттуш хилча, тӀаккха наха дегӀан бовлуш ца хилча, готта хилча царна, хала хир ду-кх аьлла. Хьо хьалха ваьлча, хьо санна кхиберш иштта могӀарш хьала а душ, я чӀуг хьала а юш дӀанисбелча, АллахӀа шу мажлиса, шу деха меттига АллахӀа паргӀат йийр ю шуна. ЧӀогӀа синтем карор бу шуна, чӀогӀа дег паргӀато хир ю шуна, вовшах цхьаммо готто а ца еш. ТӀаккха иза дегӀаца хаа а луш йолу паргӀато ю АллахӀа луш ерг. والآخر, тӀаккха кхинниг توسيع معنوي, маьӀне йолу гатто, шура шорто ю. МаьӀне йолу паргӀато ю. И хӀун аьлча, بأنس نفوسهم والتذاذهم بجلوسهم. ТӀаккха хьан дегӀан синтем бу иза, тӀаккха цу маджлисера марзо хьуна хилар ду иза. Хьалхарниг вовшах гатто а ца еш, паргӀат шу Ӏар, синтем шун паргӀат вовшах гатто а йоцуш, хаза паргӀат вахьа хиъна ваха хьуна АллахӀа аьтту цига баккхар а ду, хьалха шолгӀаниг, хьуна оцу маджлисера чӀогӀа марзо кхийтар, чӀогӀа хаза самукъа долуш хьо цига вахар а ду. И шиъ паргӀато АллахӀа лур ю, нагахь санна ахь нахана маджлисехь паргӀато еш хилча. Иштта оцу маджлисе хьо ваха а ваьхна, хьо, масалан, дӀавахале, ахь хӀун дан деза? واذكر الله فيه. АллахӀ хьахо веза оцу маджлисехь. وذكر الله شرعا هو حضوره وشهوده في القلب واللسان أو أحدهما. ТӀаккха АллахӀ хьахор хӀун ду аьлча, и АллахӀ хьан даг чохь хьуна хилар, хьан даг чохь хьуна и дагавар, ткъа метте гӀоле ахь хьахор, цу шиннех цхьаъ ду. Масалан, маджлисехь, маьждиг чохь, или иштта, вуьшта АллахӀ хьехош ву, тӀаккха маьждиг ю доцуш кхечу меттехь, масалан, дуьненан хӀума дийца ваххевшина цига бехаш хилча, я цхьа хилла йолу цхьа бала бийца ваххевшина хилча, цигахьа АллахӀ дага а войтуш, хьо вахар а АллахӀ хьахор юкъа долуш ду, эццахь хьо ваьлча, ахь метте гӀоле хьахор а, и АллахӀ хьахор лоруш ду. فيحضر ذكر الله في قلب العبد ويشهده تارة وتارة يجري به لسانه. ТӀаккха цхьацца хенахь даг чохь АллахӀ дага а вайтина, иштта хуьлу цхьацца маджлисехь АллахӀ хьахор. Цхьацца дерг метте гӀоле хьахош хуьлу. وتارة تكمل حاله فيكون لسانه مواطئا لحركة قلبه في إعظام الله وإجلاله وإحضاره. ТӀаккха оцу маджлисехь доккха беркат даьлча, цхьацца хенахь хьан даг чохь дерг хьан метте хьан гучудолу АллахӀ хастам барца, АллахӀе гечдар дехарца, АллахӀе доӀа дарца. ТӀаккха Дала аьтту бойла вай, Дала вайн паргӀат йойла хӀокху хӀумангахь бохуш, метте гӀоле хьааьлча, иза АллахӀ хьахор юкъа долуш ду. ТӀаккха وأقله كفارته فتقول. ТӀаккха уггар кӀезиг АллахӀ хьахор хӀун ду хьуна аьлча, оцу маджлисехьа дийлан долу гӀалатчан долу каффарат, ай гечдар дехар. Масала, маджлисе хьалагӀоьттича, тахана цхьацца верг ца кхийта, вовшах ца кхийтам хуьлу, вовшах цхьацца оьгӀазло хуьлу, вовшах тахана ала ца дезарг олу маджлисехь, я реза воцуш хӀума хуьлу, масане хуьлу, я цхьаннен гӀийбат хуьлу, я доцург олу, я харцдерг олу, тӀаккха дуккха хӀума хила йиш ю цу маджлисехь. ТӀаккха оцу маджлисехь дийлина долу гӀалатчан гечде аьлла, уггар кӀезиг АллахӀана каффарат олу цунах, гечдар дехар. И хӀун ду аьлча, ахь алар ду: سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ТӀаккха кхун маьӀна: سبحانك, цӀена ву-кх хьо, хӀай АллахӀ. Хьайца томехь мел доцу хӀуманна цӀена ву-кх хьо. اللهم, хӀай везан Дела, وبحمدك, иштта хьуна хастам а бу-кх, أشهد, ас тоьшалла до-кх, أن لا إله إلا أنت, шен Ӏибадатан хьакъ долуш хьо цхьаъ воцург бен ца хиларца. أستغفرك, хьоьга ас гечдар дийху, وأتوب إليك, хьоьга тоба дина верза а верза со. Уггар кӀезга хӀара алар ду. ХӀара аьлча кхачаме ду. ХӀара алар гӀолехь хир ду, хӀунда аьлча оцу маджлисехь АллахӀ дага ца вогӀуш меттигаш хуьлу. ТӀаккха вовшах чӀогӀа васнаш хуьлу. Цундела хӀара шен метте дерзадар хӀокху Дела хьахорца маджлис дӀаерзар гӀоле ду. أي أقل ما يؤتى به من ذكر الله في المجلس أن يؤتى بكفارة المجلس الواردة في الأحاديث النبوية، ولفظها هو المذكور, тӀаккха уггар кӀезгниг хӀара вай хьахдинарг ду, суннат тӀехь деанарг. وسميت, тӀаккха цӀе яьккхина хӀокху Дела хьахоран, كفارة مجلس аьлла. Мажлисан гечдар дехар аьлла. ТӀаккха цхьаьнакхетаран гечдар дехар аьлла, иштта цӀе яьккхина. ХӀунда аьлча, لأن الغالب على مجالس الخلق اشتمالها على اللغط والغلط. ТӀаккха дукхахь йолу мажлисаш, дуккха цхьаьнакхетарш, дуккхахь хьолехьа гӀалаташ дуьйлуша, иштта дӀаерш ю. Дуккха гӀалаташ дуьйлу мажлисехь. فتكون كفارة لما اقترفوا فيها، فإن كان مجلس خير شرع الإتيان بها وكانت كالخاتم عليه، صح هذا عن النبي صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цу мажлисехьа оцу къине эгна болу нахана, цу мажлисе хилла болу нахана, иза каффарат царна, цаьргара дийлина гӀалаташна АллахӀа гечдеш хир ду иза. Ткъа иштта и «سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك» аьлла. Иза и алара, эцу хӀуманца Дела хьахора, иза мажлис дӀадерзош, ай хотам чекхдоккхуш хир ю иза. فمن الخطأ, тӀаккха цхьа гӀалат ду нахана юкъе лелаш. توهم أنه لا يؤتى بها إلا مع وجود غلط ولغط في المجلس. ТӀаккха цхьаччана хӀума хӀотта, масалан, мажлис хилла, оцу мажлисехь гӀалат даьлча бен и хьахош дац и зикр олий, иштта хета цхьаччана. Ай, вай юкъахь гӀалат ца даьлла, цундела хьахош, хьаха ца до вай аьлла, иштта хета цхьаччана. ХӀан-хӀа, бакъ дац иза. ТӀаккха فإنه يؤتى بها مطلقا, тӀаккха цу мажлисехь гӀалат даьллехь, ца даьллехь а, олуш ду хӀара зикр. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وجعل لها هذا الاسم ملاحظة لحال الخلق في مجالسهم. ТӀаккха каффаратул мажлис аьлла, мажлисан тӀера гечдар дехар аьлла. И хӀунда аьлла цунах? ХӀунда аьлча дукхахчу хьолехь нахигара гӀалаташ дуьйла дела мажлисехь. ХӀара мажлисехь лело дийш долу гӀиллакхаш ду, сийлахь волу АллахӀа хӀара гӀиллакхаш лелада, хӀара гӀиллакхаш тӀелаца, хӀорш вайна атта дойла. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.